Croeso chi yma i'r Gell unwaith eto ar ddechrau wsnos. Gobeithio'r penwsnos fod yn well yn eich hanes chi na'r tywydd beth bynnag. Rwan, tybed pa storiau fydd yn y newyddion heddiw, a pa hanes fydd yn mynd a'ch bryd chi. Un o nodweddion y blynyddoedd diwethaf, o leia yn y byd gorllewinol, ydy yn diffyg hyder ni fod yr hyn da ni'n ei glywed yn wir. Donald Trump sydd wedi peri'r ymadrodd fake news ddod yn gyfarwydd i bob un ohono ni'n te. Ac yn wir, da ni'n gwybod fod yna gymaint o straeon yn dod i'r golau, fel mae'n anodd ar adegau gwybod beth i'w gredu a beth i'w wrthod. Mae'r cyfryngau torfol yn rhoi cyfle i unrhyw un fedru cychwyn unrhyw stori, ac mae'r conspiracy theories yn frith. Gallwch chi honni unrhyw beth am ei fydd rhywun yn siŵr o'ch credu chi. Wrth feddwl am y pandemig, enghraifft, pan ddechreuodd pethau fynd yn ddrwg, mi oedd na ryw stori o gwmpas fod signal ffôn 5G yn gyfrifol am ledu'r feirws, a dyma rhain dechrau ymosod ar y mastiau ffôn a chreu niwed troseddol iddyn nhw. Wrth gwrs, doedd dim gwir yn yr hanes o gwbl. Oedd yr honiadau'n gwbl ffug. Efo'r newydd rwan fod na vaccin, fod na frechiad yn dod ar gyfer yr afiechyd. Mae straeon wedi dechrau am sgil effeithiau y brechiad hwnnw. Mae na stori ar enghraifft fod y brechiad rhywsut yn mynd i newid eich DNA chi. Y wybodaeth yna, cod yna sydd ym mhob cell o'ch corff sydd yn rheoli y ffordd mae'ch corff chi'n ymateb ac yn gweithredu. Rwan, mae'n wir fod y vaccin yma yn defnyddio rhywfaint o RNA y feirws, ond does dim rhaid chi fod yn wyddonydd i wybod nad oes dim posib i ryw frechiad fel yma effeithio ar y DNA ym mhob cell o'ch corff chi. Newyddion ffug. Wedyn mae yna stori arall am Bill Gates, y dyn hwnnw tu ôl i gwmni Microsoft sydd yn un o ddynion mwyaf cyfoethog y byd, a mae rhywun wedi honni fod y brechiad yma yn ffordd yma cwmni Bill Gates yn mynd i allu rhoi rhyw microchip yng nghorff pob un ohono ni. A bydd wybodaeth sydd yn cael ei gasglu'n golygu bod Bill Gates a'i gwmnïau rhywsut yn mynd i allu rheoli yn bywyd da ni a'r ffordd da ni'n byw. A mae rhywrai mynd i gredu pob un o'r honiadau gwirion yma. A tybed, nad ydy digwyddiadau'r flwyddyn hon wedi peri fod pethau yn waeth rhywsut. Am yn bod ni wedi cael cyfnodau hir o fod yn gaeth i'n ardaloedd neu yn cartrefi, da ni wedi cael mwy amser i glywed am y gwahanol sy'n yma. Mae'n awyrgylch o ofn yn gyffredinol yn y gymdeithas, a mae'n hawdd felly rai chwarae ar yn hofnau ac ar yn dychymyg. A rhaid cyfaddau fod na rai Cristnogion yn barod iawn i gredu stori hyn. Mae yna rhyw ddiniweidrwydd sy'n peri ambell un lyncu unrhyw stori sy'n awgrymu perygl neu ymosodiad ar yn rhyddid ni. Rwan, byddydodd Iesu fod angen i ni fod yn ddiniwed fel colomenod, ond hefyd yn gall fel y seirff. Gwytha'r modd dwi'n nabod ambell un sy'n ymddangos fel sy'n nhw'n ddiniwed fel sarff ac yn gall fel colomen. Rhaid i ni rywsut fod yn araf i gredu'r storiau hyn. Ond hefyd, mae rhaid gwylio'r ynhysbryd rhag ein hysbryd ni fynd yn sinicaidd. Y man mwyaf diogel ydy bod ni'n glynu wrth yr honden ni'n wybod sydd yn wir. A tydi o'n gysur yn ydy. Gwybod fod na un wedi dweud, mae fi yw'r gwirionedd. Yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r un sy'n cael ei ddisgrifio yn llyfr datguddiad fel y tyst ffyddlon a gwir. Mae dystiolaeth o yn ffyddlon. Mae dystiolaeth o'n wir. Mae dystiolaeth o am Dduw yn wir. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un ac ynta'n Dduw rhwng sydd yn mynwys y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Am fod Iesu wedi dod o ddiwrth y Dduw, oedd o'n gallu dweud y mae'r sawl sydd wedi fy ngweld i wedi gweld y tad. A mae dystiolaeth o amdano ni yn wir.
Fe di'n problem ni? Pobl yn cynnig pob math o atebion. Ond fe ddydodd Iesu, mae problem ni ydy cyflwr yn calonnau ni. Yr un sy'n dod allan o rywun, dyna sy'n ei halogi, meddai fo. Oherwydd o'r tu mewn o galon dynion y daw allan feddyliau drwg, peteinio, lladrata, llofruddio, godinebu, trechwantu, anfadwaith, twyll, anlladrwydd, cenfigen, cabledd, balchder yn fydrwydd. O'r tu mewn mae'r holl rygau hyn yn dod ac yn halogi rhywun. A da ni'n gwybod bod o'n wir yn dydyn ni. Yn calonnau yn meddyliau mae rhyw beth yn cychwyn sydd yn harwain i wneud pethau na ddylen ni. Ac felly fe ddydodd Iesu'n do, ond i chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Yn wir yn dweud wrthyt, ond i chaiff rhywun ei eni o ddŵr a'r ysbryd, ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. Mae tystiolaeth Iesu am Dduw ac am ddyn yn wir. Ac yn drydydd, mae dystiolaeth amdano fo'i hun yn wir. Ni ddaw'r lleidr ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio. Yr wy fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mae fi, meddai fo, yw'r bugail da, a mae'r bugail da yn rhoi einioes dros y defaid. Ie, fe ddwedodd Iesu yma, fo ydy'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Mae yna wirionedd i'w ganfod yn ddyfo sy'n fwy sicr, yn fwy perthnasol ac yn fwy dibynadwy nag unrhyw beth fedrwn ni ddarllen ar Twitter, Facebook ac Instagram, yn fwy credadwy na'r hyn glon ni ar Fox News. Ac ar ben hyn i gyd, mae I addewidio nhw yn wir. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r phwystrau chi. Ie, fe ddydodd Iesu, bydd pob un yma'r tad neu roi I mi'n dod ata fi, ac ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Ar ddechrau wsos newydd, gadewch I ni glosiot yr un na fydd yn twyllo ni, efo gwirionedd ffug. A gadewch I ni nefod yn ddiniwed fel colomen, ond yn gall fel y sarf. Gadwch I ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch I ti yn bod ni'n gallu troi at ti a gwybod dy fod ti yn Dduw da, yn Dduw ffyddlon, yn Dduw sydd yn dyrchafu'r gwir. A da ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu wedi dod ato ni I ddangos y gwirionedd, I gyhoeddi'r gwirionedd, ond hefyd I fod yn wirionedd ac yn ffordd I ni brofi bywyd yn ei gyflawnder. Ysgweli di fod yn dda, cadw ni'n agos at ti dy hunan trwy'r wsnos yma. A da ni'n gweddio felly cawn ni fod yn dystion hefyd, bydd yn cael yn adnabod fel tystion ffyddlon a gwir, y bydd eraill yn gallu ymddiried ynddo ni. Amen. Wel, gobeithio fydd yr wythnos yn wir, yn wythnos dan fendith I bob un ohonoch chi.